tại của yến rồi ạมีร้านมันก็มันไม่เป็นมันจะเป็นตรงบางไรก็มัน Oda kan na dari kami dah orang main Yes, unang lang na. Mo ko sa lugar ito. Ako din. Sibay. Ang mặt, ang khai lát ơi, có tôi phải anh vậy. Do, thun ni. Do basta. Ngon mà vậy, còn sao không? Yang itu belum. Itu lagi mau dah sukun bin wasta. Oh. Tôi yang đang sốt. Ano thun. Yang sina eh. Bukan baik kisah kok kalang kan. Do. Off. Come back. Ni tong la one of the side. Oh, do. Thì mà đi đây có Cái na tang kha. Abar no pok lai sung borok muni suba. 그냥 그런 거 Ke thang tong sa bai ke tong lai nya sema wan subi ma tong lai nya. Bono ke ta boro school po ni ton. Hare Krishna wo. Bo class ho. One. Okay. School da thang nang dili. Nhưng người ta cái thân mấy ăn tổ Anh ta. có na? Oh, no. No problem. Muni jang hota do. negative I don't have that. Mà ra bài thế, thằng này bị chỗ làm mà kẹt nên nó mình ra được làm anh ấy nó đi ra đi xí cả đi còn mà ra ông mà bật sang được ra ra xí cái cái tôi mới được Ka bang ma yo war goda ro long pure jagari an bagi tiro wi ma bang. cái đó thì bên cạnh bảo vệ qua lại lại cái tin trong cái Blai ke hambai maro joto sini media friends rok no. Tini sung hai no hai 12 Ramchandrogat constituency wo blai ke chukja ya no khung no khnima no puila ke sung pochim kunjubon BC wo sung thangka under 12 Ramchandrogat constituency wo no ADC ni klayo aro condolence ni bagai blai no khung chugya boskangni salok koyekdin pore bongni condolence rok tongo nogo thijamani ke borokno sung financially sung chubai manka blaike khatong thoka kai boni pore haino hai sung jolai tisao tini no thasingo no sung taisa thangjauka aro ba haino hai condolence no blaino khung chugya borokno bo sung je chuktui financially support sung ri phaika tabo haino hai sung Ratanpur bisini andaro khobjago ward number 3 para ka boro jamira o jaga bo haino hai sung khnaga kisudin sakang অনুখুঙো bo thijaka kai sing saimangkha nukhungni poribar rok blaike chukjaya no tongo kai borok no bo sing je manti chuba chu kisa khlailai hni no sing tini mairum rok kisa chuba lai financially kisa chuba nan bagi faikya hambai maro especially tini hai obo hai jorao support khaipaimani bagi sini bisini chairman sini takhuk pranab lai blaike dofani bagi samong khlai tongja jawo Debo hambai maro sini takhuk dananjoy bobo blaike sakthari pochim kunjuboni simi pura right from today beginning ni simi bosungbai tongino chuba su khlai tongja jawo debo hambai maro sini takhuk bonobir oba haikeno parani visini members rok botong sini logi leaders rok tongo norok yango nukhna borok elakano tuijuli tongo borok inform khaino sungtinoro phaimankha Tai obo haikeno sung I think chuba laina nang haisi ganang to tibra sarok ni bisingo asat ke bu gri jano kintu khoksa khoknei je chukti sung chuba laiman bising tei keboni pojano jodi taisa sung rujulai halka khaiman kanka obo no sini tongthokmung buba grabo obo no sunu furungo buba grabo nayo obo no kobo haike buskangni salo sungte kaisate kaisano yak manjulai chubalai mangkankai tibra sarok ni jungjal taisa komi wan hne ang khakayo tebo hambai maro lukorok no oba haikeno
नरक जानि जानि एलाकाओ पाराओ निजिनि जायति गुस्ति याफानो केबो जुदियाव बाहाय जों जालक लाइजाक बा चुबा जरक नांखांखाय जों जतन बसखांगा गख्लायि किसा जेसिनि चुक्तिनि बिसिंतै येसि चुक बायफानो जों चुबालाय मांखांखाय I think पेबो सिटिफ्रा साराव आगुक नायता हामबाय